Nyening serat. Werda nyerahang agung ada ayu. Kondén pragat raosé bocah nyarang puri cai dong. Kadi rasa ngakak kedék cainé ngelah kanti panggal panginceng cainé. Wan legang ciné. Sawiréh atur cainé anggon kén Ida Anaké Agung. Sing bina cai cara inuada kuaca. Yén belih panci gedék, ngakak ci gedék. Kala sing tawang, ada mapatitis bungut cainé bakal manah blantikang kekolongan cainé. Melah ditu nyén rasang, rasang mati nyenah, Bong. Alus belikan bungut cainé. Yan ulih uling di semija, uling di semong. Mirib cai sing setuju kén putus Ida Anaké Agung. Yan mula kena sing setuju usan kena anu. Sakondén yén kena kal timpalin beli. Kénkén perjalanan mata baca ora semah. Kadén tiang mamaksa. Do, rancu lah, do, rancu. Ya. Lah aluh melani. Bener, bener pengabih Ida Anaké Agung dini kepada diri mula misadia. Mula misadia bakal amat. Ancam berjalan ini. Bener, mula kami saja memimpin. Bingkah saya betul ini. Anu, yén kétoang cai ngadua. Idup jana janiné ensing wibukin arta brana. Apa akal anggon nglanturang idup anu? Anggala jana jani yén ba sugih, ngelah sertifikat liu, ngelah mobil, makejang luh-luh dedot, dedot. Idup cainé negak singgasana mas. Pasarian asu dalem duduk mapurata masu anggon mas. Duh, awana kecil sing urip. Rasa daging san. Yan pernah dini yan pada ring inggih Ida Anaké. Wah, wah, wah. Ada satuan yang bersangkutan itu. Ingat, baik. Sangkan laku-laku itu kena alasi. Kok kamu ada kelas sopan yang ada yang Bupati gitu, raosang cai. Kalau ningehang munyin Pendri Agung, nah. Raja di Astina ané madan Ida, Né mau cirin ngomong aja. Tuh. Tadi raja muni mara gitu, kondén, ya, begitu. Yén menoa ada lanjut ke lantaran iki. Mirip suba masuk kok awak cai di sini. Gobak di sini, tahu dia. Don, mulai anom nawang, mungkin nawang, mungkin nawang aku. Yén cara petan cai itu saja. Bener sing model, yén raja Astina mula ibu anu raja. Mula ibu raja. Aku sana, aku. Mangga, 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 mangga. Ini HP ini. Yang saya ngajak raja Indraprasta, kami anak itu sadar bangsa. Joh nanti. Yo, yang lihat bukan ini yang Sing dia makan kan suara dia mau keras kena. Kirim liu, di agung lah tetamian itu di dalam pelaksana. Anu nyana di ucapan, Bang kirim suami ke Bang. Betul, mula saya berkata, yang kita merasa anu, merasa sayang, cai kalian kalah. Jauh tidak apa. Benar sih. Ayo, dah. Dong, kodangnya nama alun nama kok. Amun sing sedang patut kalian sampai. Kalian uang lain menambah pas, kalian dengan semangat. Nah,